Hello guys, hwnkhe haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hwnkhe norok bahai tongbai, kha khaio norok kaham no tongbaina hwnwi. Hwnkhe ang bo kaham no tongo. Hwnkhe tini hwnkhe phungni mamui songna bagwi ang oro oko khama bokong kholwi nakha, bwtwi ya ta khama hwnkhe ang tak kakung bai songna hwnwi sramwi tongo. Kakung bai thogri songchanai, hwnkhe oro hwnkhe already sramwi paikha khama. Oko loti bai chana hwnmani loti chaliya khe khama bai chasinai, hwnkhe ang oro khe piyaj bai moso serkha khe tei oro piyaj, moso, som bebakno rwbaikha, hwnkhe kakumuk aro suya kwnwi ready khe tonjak. Hwnkhe oro hwnkhe kakumuk bai songwi se paikha eko. Ang norokno aswk phunuk manliya, kaham khaiwi puilani simi ta hwnmale oko sakla bejal khai bwla amoni bagwi kaham khe phunuk manliya. Hwnkhe oro khe kariwi se kori somri rikha. Hwnkhe tak mui se already mun paikha ani. Hwnkhe tak mai chana bagwi ready wngjak. Hwnkhe omo hwnkhe gangla ba akran mungsa songkha. Gangla alu akran khe, hwnkhe oro hwnkhe kakamuk bai khama bokong thok rijak. Kakamuk hwnkhe miya paina rwngmani doganni. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang chana bagwi ready wng tongo, sakla hwnkhe TV nai tongo, bo TV naising phat phat chagnai. Bono mai chariya kho, ang chabai se bono chanai, amoni bagwi dojak. Kakamuk hwnkhe le kotorma kotorma no. Kotorma kotorma phaikha. Yang hwnkhe sakla ang bai phaimani chana hwnwi. Hwnkhe yang hwnkhe kakamuk phairimaya phairimaya wngo. Kakamuk tamjani tei phaiya kotorma kotorma kusu thogya de hinwi tamo hwnai. Se kotorma kotorma kakamuk bo. Sakla bini baba hwnkhe kakamuk rok chaya bisi bazarni. Ang hwnkhe chao ta bo hai hwnwi namiya paso se narogo kakamuk ang khe thokjak bwla. Mui kwrwi da khamani bokong bwla. Mui twiya khamani bokong pura kwtwi wngsukha mui. Thok ang khe teisa oro sakla haijakkha. Ang bo kakamuk tubui rijagwi bukhugo kakamuk chai tongo bo hwnkhe lengti hinwi nai. Teisa chanai hinwi mwsa. Hwnkhe oro hwnkhe mairok akon rok chawi nai saklano rest rok khairwi nai. Haino hai thaichuk mwkhwi chana hinwi phaiphiyokha kwkhwi song nogo ta. Berma rijak hai wngkha. Berma rijak. Ha? Berma rijak. Kubui da? Nai tonglaio chwng tabuk. Ko moso kwthwi bai. Khwtwng le phai tongkha, mosoni bagwi se kisa disturb wng tongkha. Moso. Sap sap chana muchung, cha phaibai de, phaibai de. Hwnkhe ko yang hwnkhe. Hwnkhe moko basi kotor jagani. Mo bo kwi no, kwi bwsang kwlai mo bo. Bwrwi kaham se. Tei bwsaya, tei chikon. Soile bui yal dori dori wng tongkha. Yang kaki, mwkhwi no phai phai. Luku songkha kwbangma hinkhe ba ma wansukha thang bo. Chwng thwklai thwklai hinwi. Tabuk khe chini ri rwkha, tabuk waising kwtwi kwtwi khe chalaiyano. Tabuk hinkhe thaichuk chaganai norok nai tongdi.